Hiya guys, croeso nôl I PopT. Mae hi'n dymor newydd yn yr ysgol, a chi'n gwybod be? Fi'n teimlo bach yn left out. Felly heddi, fi am wneud cwpl o quizzes, Mathemateg a Gwyddoniaeth I weld shwt byddai ni'n ymdopi sen ni nôl yn yr ysgol yn nawr. Ond cyn I chi weld fi yn wneud ffwl o'n hunan, beth am I chi Tanysgrifio I PopT, I hoffi'r fideo yma, ac I wasgu'r glwch notification fel bod chi'n cael eich ysbysu bob tro mae fideo newydd yn mynd lan. Sa'n gwybod sy'n mae gweud hyn, ond pan o'n I yn yr ysgol, dim maths a Gwyddoniaeth oedd yn nghyfder I. O'n i'n berson lot mwy creadigol, so fi am ddechrau gyda'r quiz Gwyddoniaeth Cymraeg. Mae dyna'r quiz Gwyddoniaeth o flan fi fan hyn. Mae dyn ni 7 cwestiwn I ateb ni amdani. Cwestiwn cyntaf. Beth yw enw'r grym sy'n tynnu tuag at craidd y ddeiar? A. Troelli. B. Tynnu. C. Disgyrchiant. D. Gwthio. E. Disgyn. Deiar yn glyw massive, I think. Oh my gosh, mor embarrassing. Fi mynd I fynd am C. Disgyrchiant. Mae golau bob amser yn teithio A. Ar ffurf tonnau. B. O gwmpas corneli. Ec. Yn araf. D. Mewn llinell sydd. E. Trwy pob deunydd. Fi'n mynd I fynd am A. Ar ffurf tonnau. Beth ydy'r enw ar gyfer deunydd sy'n gadael golau trwyddo ond yn ei blygu ychydig? Beth ydy'r enw ar gyfer deunydd sy'n gadael golau trwyddo? Tryloiw, fi'n gwybod hwnna, achos see-through hwnna, dy fe? Hwnna'r unig I fi'n hyderus gyda. Pan fod eliffant efo'r un mas, ond efo pwysau gwahanol ar y ddeiar a'r lleiad? Oh gosh, mae mwy o ddisgyrchiant ar y lleiad, gwir. Mae pwysau yn newid oherwydd does dim air yn y gofod, gwir. Mae'r eliffant yn bwyta llai ar y lleiad, felly mae'r pwysau'n llai. Mae llai o ddisgyrchiant ar y lleiad, felly llai o bwysau, ond mae'r hyn I gyd basically ddim peth. Trick question! Fi'n am mae llai o ddisgyrchiant. Na, mae mwy o ddisgyrchiant. A, mae mwy o ddisgyrchiant, fi'n meddwl. Yn y gofod, yn dos ar y lleiad. Be sy'n cael ei greu pan dydy golau ddim yn teithio trwyddo? Diolch. Beth am I weld faint fi wedi cael? Cwestiwn 1. Beth yw enw'r grym sy'n tynnu tuag at craidd? Disgyrchiant! Woo! Oh yeah, oh yeah. Mae golau bob amser yn teithio mewn llinell syth, nes I mynd A ar ffurf tonnau. Pa grym sy'n arafu symudiad? Nes I weid A gwthiant air. Ond ffrithiant? Beth yw ffrithiant? Beth ydy deunydd sy'n cael golau trwyddo, ond yn ei blygu ychydig? Tryleu? Pan fod eliffant efo'r un mas o bwysau? Mae llai o ddisgyrchiant o'r lleiad, felly llai o bwysau. O'n I bron ar hoed lawr fyd. 2 allan o 6 Gwyddoniaeth. Hwna di wneud fi'n really bryderus am yr un Mathemateg. Gan ddefnyddio y rhifau 43, 12, 55, 54, 37, 16, 47, ysgrifennwch 2 rhif sy'n adio I 90. Let's go! Yr opsiynau yw 43 a 37, 43 a 47, 55 a 16, 16 a 54. Fi'n meddwl 7 a 3 yn neud dim, chi'n adio mlaen yr 1 fyna, o be fi'n cofio o'r ysgol. 4 a 4 yn neud 8, ond os ti'n adio'r 1 mlaen I fyna, mae'n neud 9. So fi'n mynd 43 a 47. Yes! Woo! Yes! Gan ddefnyddio y rhifau 43, 12, 55, 54, 37, 16, 47, ysgrifennwch 2 rhif sydd â gwahaniaeth o 25. 20. Beth am I fynd am 47 a 12? Oh gosh. Gan ddefnyddio rhifau 43, 12, 55, 54, 37, 16, 47, ysgrifennwch y rhif sgwâr. O, beth yw'r rhif sgwâr?
whatever. Pa un o'r rhain sydd ddim yn ffactor o 35? Ddim yn ffactor o 35? Pa un o'r rhain sydd ddim yn ffactor o 35? 7? Jyst achos mae'r gweddill yn gorffen â 5? Beth? 15? Oh, shut up. Ysgrifennwch y term nesaf yn y dilyniant 4, 11, 18, 25. So mae gap o 7 rhwng nhw i gyd, oes e? 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 32. Yes! Get in! Cyfrifwch 4, 9 o 72. Oh, heito stwff fel hyn. 36. Oh. Darganfyddwch werth 2, 3 bach, x 5, 3 bach. Random, 90. Oh, 1000! Oh well, mlaen i ni i'r maths Saesneg. Dyma ni, guys. Dyma'r un anodda, y maths Saesneg. A greyhound runs an average of 37.5 miles per hour. A hare runs an average of 44.7 miles per hour. How much faster can the hare run? 7.2. Yes! What is 0.5 add 1.18? Gosh. 783.76 tynnu 2.13. 78163? Correct? Line up the decimal points and use zeros. Cael bod hwnna'n rhywbeth fi wedi dysgu? Use zeros. Use zeros. Wel, fi wedi cael fy syni ar yr ochr orau ar pa mor dda nes i yn enwedig yn y maths Saesneg. Y rhai eraill ddim cweit mor dda. Os nathach chi fwynhau'r fideo yma, neu wedi dysgu rhywbeth newydd o'r fideo yma, cofiwch, fel wedys i'r dechrau, i danysgrifio i PopT, i hoffi'r fideo yma, a hei, gadwch sylwadau, beth yw'ch hoff bwnc chi yn yr ysgol. Ond tan fideo nesa, ta-da! Brilliant! Alla'n credu'r beth.